Munini wa Rais Rigathi Gachagua ni umwe wa asiasa baria bonekete kwija Meru maita jaria maingi mwakene juju jwa 2023. Gachagua neethiritwe agikinya Meru kiri mambura mwanya mwanya, kinya kiri ndiunga cia kugeria kuthiria ndwaa iria yonekaga Meru gatigati ka gavana na ma MCA. Ndiunga iji cia Gachagua ni ikarite ta njira kinya ya gutigira kiri maara gitikugaukana, aria kiri kwija kwawe kinya onekete kwariria mantu mwanya mwanya. Mwandiki wetu wa nteto Phineas Imana na njira ya ndene na kumurika ndiunga iji cia munini wa rais kiri makarika ja mwaka juju. Munini wa Rais Rigathi Gachagua uma ni ati nakinyite Meru magiita maingi, nkuruki kinya baingi batungiria ba thirikari iria ikuo kaitene ka. Rais William Ruto na mimi tukae kando. Rigathi ari utonya utungiriene ta munini wa rais, nonekane kwatila bukatha ndwa ya utiira murimi na kwithira ikura, muno muno kurwama mustarine wa mbere, kurwa na baria bakunyilia murimi wa kaua, untu bwatiirire kinya na ukinya Meru kiri kigomano kia kaua. Na mnajua hii kazi nimepata juzi, na mnajua vile nilikuwa niko na shida mingi. Sasa, hii kazi sasa lazima niichunge, si ndio? Si mnajua vile nilikuwa na shida mingi. Sasa hii kazi nimepata mimi, sitaki mchezo. Ringi, Rigathi Gachagua nari kauntine ya Meru, riria ikinyite nontu bwa mathiko ya mutonoina mubunge Mpuru Aburi. When I said on Friday that I'm going to reach out to all leaders in Azimio and reach out to businessmen, reach out to everybody to unite the Mount Kenya region behind President William Ruto. I have seen a lot of narratives, a lot of interpretation, a lot of false conclusions by people who don't not like us to be united. And I don't understand, Mheshimiwa Linturi. Iga kenda, Gachagua na mutongeria wa nthiguru bethira bakiriunga kauntine iu ringi, ntuku yonekane siasa inkatha cia utongeria bwa kaunti ya Meru ikiringawa, ara kinya kirwariro kionekana akiendekethagia baili bakwatanira. Nataka kuchukua nafasi hii leo nikiwa hapa kanisani, niulize viongozi wetu wa Meru, tuweke kaunti ya Meru mbele, tuweke hawa wananchi mbele, wale ambaye walituchagua, kwa sababu governor na deputy governor, siku mlitafuta kura, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe. Mtataka tuondoe shetani? Kwa sababu governor na deputy ni wa kanisa, wote ni wahubiri, wote walipendana, wote walitembea pamoja. Mlipigia hao kura wakiwa pamoja na tiki moja, si ndio? Sisi ile maneno hatutaki katika hii Meru, katika hii Mlima Kenya, katika bonde la Ufa. Ngome ya kisiasa ya Rais William Ruto ni kelele ya viongozi, kwa sababu tukiingia kelele, maendeleo itapotea. Nongelere na kuuga kinya akethira ikarithakia baili ba nthiguru, kenda utiira ni bochokanira. Amenituma Colombia kwenda kutafuta soko ya kahawa. Nikirudi, nitamuita gavana na deputy governor tuketi, tuzungumze. Ndio yule shetani anaingia katikati yao, tutafute hao wahubiri wamuondoe. Si mungetaka namna hiyo? Wangapi wanasema wafanye kazi pamoja? Kiri kigomano kia ukungwira miaka 30 ya kambuni ya wika muthithu ya Solution Sacco, Gachagua kinya o ringi nwe ari mugeni wa gitio, na naombire we wengwa kwithira ikinyakia mamburene yau. Nitakuwa hapa after every month, mi narudi. Nikikaakaa, ninarudi. Lazima hii Meru mfurahie na mujivunie serikali ya William Ruto, kwa sababu nyinyi wa Meru ndio mlituingiza katika ikulu na mlitupigia kura 100 kwa 100. Mlijaribu kutishwa na system na deep state, mkasema hiyo ni upuzi, mkaweka kura yenu kwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Nataka niseme asante. Budget ya mwaka huu tumeweka 250 billion ya mabarabara. Kwa hivyo zile barabara zilisimama hapa Meru, makontrakta watarudi, tutakuja na rais, ndio hizo barabara tukamilishe. Hata mambo ya miraa tulisema pale Igembe na pale Tigania, kwa sababu nyinyi ndio watu ya miraa. Zile nchi ambaye zinanunua miraa, tutaweka mabalozi kutoka Tigania na kutoka Igembe waende watafute soko ya miraa, kwa sababu ndio wanaelewa mambo ya miraa. Kagita karia Azimio bethirite nindi baitabarekia kiri kubwithia maandamano, Gachagua ringi na ari Meru na kirwaria rukie oneka akimenera kia bukatha untu bu. This is a time to bring to an end political blackmail in this country. For too long, that mzee wa maandamano ametumia fujo to blackmail the people of Kenya and find his way into leadership. We want to tell Mzee Maandamano, there is no shortcut to leadership. The only route is one, the ballot. Hakuna njia ingine. Na kwa hivyo, rais, ukae kidete, huyu mzee angoje, 2027 haiko mbali sana, he can wait. Lakini kutoa fujo ati ndio aingizwe kwa serikali, rais wetu wa Kenya wanakataa. Rigiji ya burethire nende kinya ekulumawa, nethire uringi akinya ntere cia kaunti ya Meru tariki 1 mweri wa 10, kagita aka kachakacha cia kwebelia itine ngavana Kawira Mwangaza, kiri mambura yara ngavana wewe ngwata ombire kwithira aikinya. Tabia hii maneno ya siasa, hapana, chukua very seriously. Ati ukishtuliwa kidogo unalala hospitali, wachana na hiyo maneno. Wewe simama. Don't, unakuwa. Sisi ile tulipitia saa hii tungekuwa tumekufa. Lakini sisi ni chuma. Sisi tulikuwa tunafungiwa Friday mpaka Monday, tunatoka, tunaendelea. Sasa wewe mmegongana kidogo na gavana, hospitali. Wewe tulia. Tulia, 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 tulia. Njara ya Gachagua nionekanire Meru o ringi riria ethirite icemanakia na atungiria mwanya mwanya baria MCAs ba kuuma kaunti ya Meru, kenda kwariria mathina yaria ethirite akioneka Meru, ati atika atungiria mwanya mwanya na ngavana, indi mucemanio uyu utethirite ukibuthairua kaunti-ini ya Meru. Kwa kwi, ndene ya mwaka yuyu mwe, munini wa Rais Rigathi Gachagua nakinyite kathetune ka Mumiru magita kathumba kinya nkuruki ya rais wengwa, na kiuria kiria kirio ni kethira agieta na mbere na mutugo uyu kana mwaka twitite akethira akiniakia ndiunga ciakie. Happy New Year. Karibuni sana. Please be seated. Phineas Imana, Ndeto cia Weru.